Obutuko no bwa gatatu mwancho murigereria mutenyino yo kianda mwaka no bwechiri bubere merongo bere na isano na kwariganira senchira ya bene asemesa ya mayakuru ensoko ensa eyemo asenchira yo bwikira no tunyare ko bato kurigereria na komanya nararia ya aenekiwe kurwa chingongo inyachense anemo na sorongoro gusi county ya Kisii, county ya Nyamira, county ya Nairobi na bwiko county chonse merongo bere emerongene na isano na ibere ase ense ya Kenya nchini gonkoro kwa Clinton Ondigi asedi bagaria bakombwata syakuru ase studio ya kabere go chikone kyabuna mario gine chibicha na chikugojera senchirerengia tugo sabwe karanso ikase ijumeiga ende to komanya ya bariki baito bamangana banyare ko bagosangerira bwo mwanchu murigeria inyora abokobwatia amaya iga kuru ensoko ensa emo wetera ase mitandao yito ya kerero ya Facebook na YouTube sina bogosanga na into gotomanya na kyoga ndote kubwateria amaya iga na ria ya aine kiwe kuru ase chinse muri wetera ase namba ito esime era ase screen yago karanso ike kurbono obe na into goika omweri. Karibu sana mwancho murigeria bona mayakuru ensokensa emo tugochaka norobotrukerero kyobokonye kurwa se county Nyamira ase familia yemo yomogaka Nelson Abere kurwa se kenyoro Kyanyansanda ime ye ward ya township ya nsemo ye bunge yo ya West Mugirango county Nyamira nigo rero yanyaroba usinigere no muichano monene ekero hoboroire bokageire koba bo kwambokeria hororeria egento kyairire abana baye babere gokwa abwango asoko bwatania Edwin Abere bwe myaka 15 nigo bono asiria obogima bwaye naboigo obwo igoro naboigo oyo mwabo Clinton Gasora bwe myaka 13 anyatko bagako enigwa ritukori igoro ase enchira ya makweri ayo nigo bono bachakire bose bachiramo nakurwa hokoboria gocha se bari bonsi bari no kufanya okuya koene kyabuna nko basira bare elio bachikonyara koba bagwikirania konyora hobokonyi wechiringi 1 million 50 elio familia yogo chia korengwa bonsi kunenchira moyo komanya mochando yumuri kito Steven Nyariki nero gutegore mesa ya mayakuru ensokense yamo botkobwara ikebutse homorero ryokiri komokangati ebyorokeri bigotoro kinga orombororo hasomo Nelson Abere obo nabu hobo inabwa Clinton Gesora bare nekebutse keiga nigo tokwariganirwa nembera irembese aiga nigo Clinton Gesora w'imyaka 13 ayenetiwo abu igora Aramisi matuko make hayetire Edwin Abere w'imyaka 15 nigo nera yenetiwe asogo kwa sama kweri abwekaine no mwana omwabo Clinton njebunandiga ningi chanta sengenjo nkonyora abana biya nande nakora kibachaka kurwara kuwa mono buno mwana Edwin achagete kobimba akakera bimba nkamwira nyagitari Nyamira kurwabo agachaka chekibu akanyora narwato muchando bwichinyibo kurwabo akairu ngamutumushira Doret nganda ngamulinda akabaga gusira nande bayigo mwana Clinton obere gakubwati muchando nande namwira Nyamira na tumirgo shira Doret naro beire gagusira nanje nabonde no muchano munne asengencho ngonyora abana yatuko muchando no oli okonyora abana bananje ngusaba mumbu atselinde bachekibu onyo muchando ikoro utangu mapema barega ba orki saini anga abana batatu ono yo mobo mbwatega iga numero 8 osikori no chimboto chia enchiringiya nabo kone saini nakore gike neroro no yonde iga nabo osikorigereya ne abagwate saini iyo so igo mwana yo kararu arenchire yo agasira after twa drainirie family omwana onde chiwiki angeisa to chaelire nera akaruare enchire ngamune yo akagenda Nyamira akabari vadi Eldoret na ndo moeri agasira omwana uyu naonetwe litukoria igoro itarikia yemo omotinyo 10 omwaka uyu bororombo amonyene ya matecha nabo saigo familia ya iga nigere no borrobo nene ebyorokeryo byokubimba chimboto na kubo monyenganyengu nigo bigendete kuyorokia hasabana bande abatigari kwa Nelson George Abere inche mbwatho muchando abana babere bakorwara na gusira ase diruse nianke sana igonare gusabanga na bacho korombara iga na barabo kora bachakire korokie design ngabune iyo bachaka na bagotwara ukinesi bakonya ba bakorosarosa
kwanya babimbire chimboto nigo familia ya iga iganetie erobo Emilion eriogocha komorekwa ne report yo munyagitari yembwate gaiga munyagitari Dr. Angela Ogendi nigadwa tubaise twakora umwana wa postmortem abana iga batigarete gaiga bakorerwe a check up nigo mu MCA we ward ya township Moskedi Ukimasira asioria rero hasokwe familia yo chiringi chiribwe 200 erio gochakerio umuroberi oyu hase abarayi bande basabiro kwesire amatebene yagi masira kuranteri waka yagi masira to bwate kuranteri waka 2027 toka na twata bati yagi masira ebinta to koleire na bana ninje tiko rusingombe ano seri bushirini ndu lakini abotoko rubirie bikatobwate akyo ndu yagi masira mari kumesabera baya bangina eri bushirini kiaye no chirega eri bushirini media dir na nje ngaire gatambukero kyo koliyo mu MCA dio kyo yagi masira nganyora arenge asamatanga arenga ari mukomoni ekaro na mukwanira agataka very serious action agachabwa ngo paka nyagitari akaire action yoko baligeria ambulance ekairo mwana paka ari asenya gitari ya moiteaching gando no oli okonyora abana bananje ngosaba mumbu atserinde ba chekibu onyo muchando ikoro utangu mapema obo nabuo hobo inabwa Clinton Gesora umwana okabere hoyu orwarira asenjire yueyu egento kyagosereirie familia ya igabene nigo bono basabire obokonyi kuru abarayi ao imeya Nyamira ko bakonya herio kwene kingango manyabare mburoire kyobo kuru kenyero kya Nyansanda imeye bunge ya West Mugrange county ya Nyamira ridara Nyarigi Steven Mbunde Toska busio mwanchumo rigeria sorbotiro kubwatia nigo bono bwabwatanse ase habamenyi bekenyoro kia riribe ikigotoka imeye bunge abo machoge bora bwase county ya Kisii maiga yokonyora homobere bumosubati otamanyiri ko rutire roche koregetirianda hase kagire buna nigo aite tuna korentwa asayo asabamenyi bono batebire nigo batarayo manya asorusi wa bono ne serikali na asorusi wa sechinseme chono ko irwa senkendo ase serikali asabiro kwene kyo butuki erigo chikomanya ninki kya enegetie egekore kyo muri kito Dominic Onderi agotomanya senchera yoboikirana na kororeke koruna ibore twe koike miake ga kyo monene one Yesu bwa Israeli ga kyo bakoretaya Yesu arambara kabako kwa munore mayo omonene abamenyi bekenyoro kieriri bekenyore ward ya bokimonge bunge ya machoge barwe county ya Kisii ababo kirege koregetare kyabo tambe maiga yokonyora omubiri bw'omusubati yomo koruture roche koregesogono yororekana gutwara chinkoma asekagire muna nigo omubiri y'omumereire acid gento bono kiaretire obwoba asabamenyi borogongoro iga twaboka mambi bokiete buyakira omonto ore gasi yae chinsange saa 2 iga twanyore chikura ta bantu bagukura twachire koba tokwenda kuchororo twanyore n'umubiri bw'omusubati obekire roche wana wekere ganturamanya ningo lakirende kia serikali ranyakoro jungusi kumatore ningo aso bwenge twakumini sana korre koneke twanyakorra ase moye kenyoreke nyato kominyoka sana banta so bonge twanya tokonya no musubati oyomo nyorete gakora rocha magene yuru nabanyorire kaitire atamanyiri twaminyoka gochiroche twanywa no musubati oitira kabekwa ase amagena igoro musubati oyo gare bosatabeke iriyanga nonya neyemo nonya nerienke musubati oyo igasambire aumureire acid paka gasaboka paka chimboto amaino na bale iskoiga korengana n'abamenyi borogongoro iga nige kagere buna nigo nyagosira aiteretwe asanga no mobere gokobo gwikasa yaiga egento bono abamenyi borogongoro iga bagikire kubwatikana ne chinkoma chiri barora aso mobero yoiga naende kero konyorigereri nabo korora no mubiri onde erore entwa kiagera asaya ninchera konya abantu ngweta barororo mubiri onde erore entwa omosubati ore bosapi okorora no mubiri oyo itetu kare tari bono itwa konya aba mubiseta ase bono barenta banyor dambu gaiga bono na ntutu akumirie kenega kone twarorire kenene sana abantu ramu maana ningo bono igotwenge gosabe serikali eche koro uchunguzi to maana oyo ningo kinga kana kiaka waito mwana bwa mato nyako wasara tankwara kamareta
abantu bonsi abasabire kubwatera namo nabagambiye rikomanya ase omobero yo igoru nabo gokonya komanya abanye no musibati oyo iri bakonye amataya sokonyora omwanchobo asebo igo basabire oborende komentwa asa yaiga security netakeire okoranga security nere sase kenyore keiga na no musibati oyo gosira kwa yokoranga taramanyi sobo ngai ande taramanyikana nga no rori oyo igo bonekene gokumya kone kwa beira iga abagambi na abagambi abake na abanene mubwaterane tumanye nga umuchanda no rori igeto musibati oyo agacha gutoka roche gaiga asengencho yo gosira kwa gutamanyikania asengenchira yo botutukana abantu bekenyoro bari mwensi tiga abantu bamanya mangana ya onsi koru jinse mu jonsi agero musibati oyo yamanyu kosobo ngai na ande no rori oyo yakora na bekonyora nga no muntu orusia satame ane okorige likwa nkoringa okorige ligoito nkoringa okoranga yaitire ya bagambi baita babare yange na intu asenka nyasa itokomora anche motokonye mobe mogotara ase muna ya rero twarorige gekone na utoranyore ngana ande kende ke utikokorekana tutamanyiti maigaye koreke kigo ichani gaba menyi borongo basabire serikali nyar koboke okorobo kiwe asenchira bongeri komanyanga ningo yore toroche gaiga na nabarbia bakorete koreke na komereta soro choroiga na seki banyara ko bakomereta asayaiga kuripoti getseni kya nambe mugen soko TV kurugega seke yokeriri be kenyorke utoka gaiga se wodi abokimonge gege bunge amochogo barabwe county ya Kisii reterane Dominic Onderi Nyabuto. Tugoska bose mwancho murigeria hekiombe kyobochori nechimbebe ase orosagia rwe bunge ensemo ye bunge ya West Mugirango nigo rero yatwara hegikaro nabarwanire kurwase wodi ya Nyamaiya heryo kubeka emiroberio yogochia koira amasakara eikegocha gakonekia hayo nomo returning officer wenseme yo ye bunge ya West Mugirango Catherine Chepkurui nigo bono hate birenga babere tayari nigo bono baikire bosio bwo bochori bosinigo bayenakire gochia goikania bochori bwo oboke omotinyo gocha muske Richard Munyanja uyoro yomo bwa bakuriya hekergo kyo bwo MCA ase wodi ya Nyamaiya nigo anyare koba gakurwa okobore gocha saba na inchi gweso kya sobonge ego chuwaka chikurari tukeri muri kito Steven Nyariki agotomanya senchero yobikira ekyombe kyobochori nechimbebe asoro sagiarwa West Mugirango imeyanyamira nigo rero ichuma gyatwarege ikarona abarwandaria bekiro kyo MCA kuri wodi ya Nyamaiya bosio bogochia koirania masakara abo ewikego chicha gakwenekia yo mu bisomo teneri wa IBC ime ya West Mugirango musubati Chepkurui Catherine nigo asabira omurembe hasobochori oboboke. Chepkurui Catherine, the returning officer for West Mugirango constituency, preparing for the forthcoming by-election for Nyamaiya County Assembly Ward. And today we've just had a meeting with all the aspirants in preparation for the candidate registration activity that is coming up next week, that is on the 8th and 9th October. So Nyamaiya ward has attracted so far 10 aspirants. Asamani dhangoro kono nebo Richard Munyanja Nyamaiya ward lero neli tuko linene asende na aspirant bonse bako boli kurwa ward ya Nyamaiya ward asenjo lero ntwarangire tune tume ya uchaguzi IBC ya Nyamira no twakole kurwa emambi abono gotebigunga ingitobwente okora elinde tomaja kwirania masakaraito ase kero ome uchitariki nejinsa chia ya jakwirani wageranya sambu yamono sengenjo atebigungira nia masakarane tare 8 saa 9 chamarowa. Richard Munyanja kurwe kiama gia chama cha kazi ngati yabarwaneri baikirana asege ikarekyo asasabire Nyamaiya ko muamagoro ko bo MC obo dokore campaign yo morembe twenda saba na inchi no morembe tusabe chikura no morembe erinde twake chikura no morembe naende na gokire senjo mbato tebinga babe free and fair asekiroyo mo okoboli asobocholi wo tali nambono ngo chiko chaka abanyamaiya mbamaite nabera amo naborobwo kurugese ekero Nyamaiya ward getikara ke vacant
munyancho iyo baireka gotara n'abamenyi ba Nyamaiya asokwirania okoboko anene mono asogosira aboroki wa 15 asoko basomi kwa bosa okorosia chindoche hamono kubeka chikambi cy'ubugweni cya bosa igare gati yerombe eriere bosi asogoche kwira chikurecho abana ngo sponsor bari school basoma abana wetani 15 ngete full scholarship wanda togosoma kuru Nyamaiya ward na rosiri chindoche asinge asa abantu baito bakunywa manje nanye bakunywa manje korunse buna chombe lakini arose chindoche nande nabekire example kialingo cyokora na lete free medical camp asa matukata to abeka miruka abeka Nyamaiya nege sieri koro kinga asa mangana health lazima abantu baito banyora maliogo ase dispensary chonsi isano nigo chicampaign chirange kero barairania certificate cyabo immediately kwa ni masakarao kwa very clear the candidate unanje wojakera tarehe 8 hopefully saa 9:30 saa 10:30 ya maragoba na njeri okole campaign na ende tuate uji campaign jiko kwa rumugaso mpaka saa 12 ya maragoba korum sambili chama mpaka saa 12 cha maragoba abarwaniriri komingati yabaria baria serombe yo kuriye kerogo kya Nyamaiya asoba jorio bokebora korekana umutinyo go chicha korwasa magacho ye chimbebe no bochoria Nyamira literanya Ricky Steven Embunde Mwanchumo rigereria ensemo yabo onchoreria habakabake hanene habakonia ibinto na baria be sector ya matatu kurwase county ya Kisii nigona baye sokiri ejo kure birengererio byabo igoro yogo konga kubagima nigo boigo baye sabire serikali ya county ya Kisii nsiobora ibwa mu governor Paul Simbarati kwango yemeroberio yokoba haba onchoreria habwa bakabake hesiro gweterase emeroberio ya empowerment yokoba sira abakonyeke kebagima wikili forenge agotomanya senchira yobo ikironi abonchoreria bakabake kurwasa mu Chibosongo nigo besokirie ero kurwe birengerero byabo igoro yokonga kubogima bagokwana ne ensoko TV mu basolero nigo abonchoreria bwo anakigima bali bakone bintu ao amana bali ba sector ya matatu nigo batebire buna obogima nigo bwakongire mono abwase batari kwenyorera ekibakori asobwango obwenge twatwarire obakongo Kenya ye twaroche nga twanyorire omukombosi lakini bono nero totindekire pi umuchando nura umuchando urase serikali number 1 umuchando asoberete nchege tutekurira urabone chai yabantu banyakora siringi 10 abanyabiasara bona torega ndobwati choice togochi echogo yatangasunga governor nayo mutangane number 1 tato minto gakyo mugambi nae tusigete na haye tuwaete kirogo maburi otoyetega naro tukoigamera ntagete gukubori go mugambi yani da city meaning nchirate yora toroserie echo ananake nigo bayamachira serikali yensi ya Kenya ensi obraibwa ye William Samoei Ruto asokorwa chira echio ataranyara gwikirania asekerengo kigoro wetera asmopango ye bottom up egento tukumedi tono gata to umati tabangi na baito bari bata tunga bottom up bagate bunga chibesa mama mbonga ngamba ekuchibesa chibakonye ngamba ekuchibesa mkobondo ndogo bakaleta usena ona bangina bajane getano one chimesa muri gereti achire busa batebire bune bintu ao ebya serikali ya Kenya kwanza yali atire buna sha nigo butaraikirania amagani abo ikiagera nigo ekogania chibeza chinyinge kubwa NHIF yarengeo abu ase baganire NHIF eranigwe torete ire gento gekorukusha sha chinyagitari okogenda gwaserigwa gwatebigwa kanose no mwaka omogima omanya gochaka kurwarigwa abanyagitari bagomete kirase mbana gwakanwa abali muchi university bagomete mbana gwakanwa yani eto kumetinga Kenya kiyeje tore olengana ne serikali ya county ya Kisii inso mugabana Simbarati batobabuna ngo chire kobeka chibesa chire chiarenga chibasari echo chira chikotumeka korwe mekobo asaba onchirulia bakabake asomorobelwe empowerment nigo bono bayeganira serikali ya county ya Kisii kwango yemerobelio yo elie bakonye nare ko request kabana kagwate baterende chibesa chiga igware go empower bangina babakorera biashara. Why can't you speed up what to HBSH? Then the tokorera biashara egera abana bagende gisukuru na rero baseli kuno bara ngakirende tware koganio kuya korwa sore nechi MCH yao chibese chiga chichiche gocha store bwango igarenda bangina
twakanira abana baito gisukuru nabo igo ni kwanyarako bakuraga emirobelio ya serikali ya Kenya Kwanza ya empowerment asikali bakwate babuna chibese ekyo bakwegwa nigo chire chinke nabo igo kwa nebikundi bikonywe asenjire bwenerete elyo bikonye kem tumwe babangina moko basiringi 20,000 barabangina 100 babangana 2020 igo muremba babangina aba etarabangina chibese stage aiga nabamura baito bakonye ebintu okasi baechibese bikundi mwata babando 10 mwabairwa 50 nabasaya bono nigo basabire serikali chonsi kobenyora asenjire ya bene abwase basabire basirwe bekinie kebogima murai asimbarat nabwate nchiragete iga yogo tunyora bono bunanje iga ninsomeretani mo health and production nisekonyole ebintu nkali masike west none chingoko gosebisonyora basaya gete 510 tomberane takole gasi na ndutoira nijibesa ase county nyatwale koirani lakini in the meantime to are very empowered. We'll appreciate you so much Simparati. Bono ekere birengerero bya rurwe igoro y'abakorera bo serikali nigo yatigera sabarai aho gokora asaba konyara elego sira abamenyabwo ingo reporter ya Ensoko TV kurwaga gasobo gatagati wa Mochibosongo county ya Kisii Eritreane Wycliffe Orenge Memono murikito Wycliffe Orenge na roboti rwasenchira yobo ikero mwancho morgera togoskabosio siasa nigo chene kiwa hasa matanga yoko mwene Joshua Onderi oyore mumurumu abo yokabero mujumbe we nsemo ya Bomachoge nyagosira mugunde anyeni ime yekenyoro kietono wodi ya Bombaba ebungi ya Bomachoge borabwe county ya Kisii abana siasa ao nigo baikirana bakorwa mono yokabeire humuraibo basubati ase county ya Kisii oyumanikaine buna Janet Ongera hamona abande barenge abo nigo bono bamwakereko ko Dr. Fred Matiang'i hasekanga yayo kuriya ekerego kyoboraibuense ya Kenya twanyolro murayo ngaini nero koligie kerogo intu abarusi twamanyolre agoro kuma Fred Okengo Matiang'i the 6th moranje mwanja arutwa matimo gusiga iga mwanja mungainwe motebi ngengombe elia trakama twaspia towatenga guchase safari yemo yo musike Dr. Fred Okengo Matiang'i because it's 25 years down the line kwa musikenya chaya arenga chitiko muri president asisi ya Kenya na inde bone gatwanyorege sicha geto gyasichire kekoro ku Fred Matiang'i kwa na Mombasa Matiang'i kwa kwenda Kakamega Matiang'i kwa kwenda Boruya Matiang'i ikaiga Bomachoge rendi Matiang'i ase chikura bone ganto bwate continuous voter registration abanza warega ndo cha bangi kabisa ongo basa mu bwate chikura na tunyagote banga Matiang'i ndo mu bwate onye to bwate kura bali bande bago isoko wetana e bago to bwate chikura all of us where we stand please let us have our votes integese Matiang'i asoka egurubaro ya bachoka na ndo tanga twayire secret chikadi chesikura na rito abeke Matiang'i ekerogo usabano ndonya ko mutaga igabusaigo chikura chigoika tosigo karachi waka usana to bangindo chikura nzigara tukubwatwa mwanchire ko bwata tole twensipi abantu bagweta round baje baikaranze semori babarangeri babadenje to bakibasa mo kubagana mwanya oranziringo 50 kilomondo lakini bantu abo baliko ganda bakwanira igoro yechaye nakende Toskabosio mwancho morigereria bunenjere yemo yogosira chisemi ime yense ya Kenya wetera hebitabu nigo bono ekiombeke mo kiaba Kenya abamenyete ime ya Minnesota asense America ekemanyika ine buna mkida asentunde ende nigo basokire na kwena na hebitabu byogosoma na nemono hemiremo ye science gochia se chiskuru wetania 50 choboroso echichire che secondary ime ya St Paul's Teachers Training College ase ensemo ya Nyabururu county ya Kisii ritkodialero kurengana na Silvanus Achuka uyote ndrete hobwena ni bwebitabu ebyo nigo bono ha irari baga ryo gusaba ekyombe bose ari baga ikyombe kyo kyamkida na kwera hobuya ha saba Kenya bamenyata nsemo ya Minnesota asokoira ni akoboko ase kenyoro egati ya borokia abo benyorra ebitabu ebyo nigo bono ba kire kyombe kyombuya na kobasaba bagendre no moyo yo bugosira chisemi muri kito Bethwel Machini agotomanya senchera yo bikirano
mnenchiremo yokwene kinga ngwiri ne barokoboko gochase ebinyoro nigo bali bamenyete chinse cha Minnesota wetere kiombe kyabo kya mukida banyakobo bakwene no bokonyi bw'ebitabu gochase chiskuru wetani 50 cheso kondari na wigochirira cyoburuso na kirugyo kwena ebitabu ebyo gochasa abarimu ne chiskuru nigo Silvano Sachuka uyoroyomo bwabakwaniri ase kyombekyo anyakabaga kwera obyo bw'ekyombeke gakwirania kubako gucyase ebinyoro ubya mukida yene group asa ba brothers and sisters bali mumbu bebekirama asokwirania kubaka ase kenyoro back home Kenya so ibitabu byarana ni tali mara limo byarana ni umarange so I can't count yara enanirwe miaka yarachire kurwa bumayega ande boneiga skuru ndoche chigendrete comment like now ebibono to kwena na lero there are 38 primary schools where each banyolde bitabu chi box 10 na 21 secondary schools whereby each getting 11 boxes kurengana negati ya barimu banyora obokonyi bw'ebitabu ebyo nigo bona banyako bakoteba nigo borachi gokonya ande mono asa masomo ayekerengo gya CBC na bwigemero birende litangani na bontoge tukoira libageri koiraneria our donors ngambi yamona singinje ebitabu batwa se chiskuru cheito muna tomayete 20 CBC muna yachire twegende tenge ebitabu ebimbi tokonya asinginje yogosukia umufumo mpya wa CBC. Here actually to thank the donors for their support, the Minnesota Kenyan community. We thank them because of supporting actually the reading and the book culture. I think it will be very beneficial and will be very supportive to the children. Ebitabu ebibarure nabo biranyara gokonya abana esokunyarago gosoma amang'ana na kunyara kulika ikiara abana abange isengakie igamba likonyora engakie engiya yokunyara kwegera gosoma na no kulika buya aseno nabo bona barokobude gochase kyombeke kwene kingango konya kere botambe nabongo sabanga naende abu bato ebitabu ebi tibatigera abu naende bagendera ko to ebitabu binde na bintu binde biratokonya singinje yokogendera sama somaya na omwario pi nabongo iraneria Ensoko TV aitongambi yamana singinje yogocha kokora coverage naende mbiyamana singinjo yokoira mangana ya isiko egara tumanyikana ntodo nokogania toaigwo musada. Thank you very much. Kwakire buye Ensoko isoko soka na kutema kuralia lingana iranyare gokonya abantu bandi negati yemiroberio yanyakobage gwikirana as skuru yo kwena maigero wacha sabarimu ya St Paul's Teachers Training College chinsemo Kenya bururu bono ikiombekiga kya mukida ekyo kya Kenya bamenyete mense ya Minnesota nigo bagwesoke na kwena no bokonyi w'ebitabu cha skuru cyo burusi na bweche secondary mense yetu ya Kenya bono nigegati yabarimu banyakoba kwiraniria ikiombekiga mbuye mono asogo sirwo kwiga egere banyakoba bagukine birengo by'ikisemi imeyensi yetu ya Kenya kuripotiria Ensoko TV kurase skuru ya St Paul's TTC imeyanya bururu county ya Kisii chinigo ngoro kwa Pethuel Machini Bemono Pethuel Machini se orboti ruru chisemia senchira yobo ikiranu kurwase county ya Kisii ensemo ya Nyabululu homo oyo gonkonya amangana iga koyarengane kurwase studio ya kabere ko manyanga Minnesota bose Minnesota mwanchu murigeria ase aba Kenya bega bamenyeta ase enseme yo isko yense ntoka ndrete go sanga nerega iga na ina bogotumanya Minnesota bose Minnesota chidaika chabtukire merongevere na kianda igoro yensa moyiga nenseme ntangani to ikomwele kurinde ngo bataito sukara sengenche ensemo ya kabere koira nande gendre gokumanya amanga sege kagetari getambe Eye Ensoko TV.
uboroso bw'umugusi nugalite printer a photocopying machine gosetone tago chande asobokoreri bwao ika aseduka Nairobi Copy Machine Solutions bwenyorech machine ao chigutumekasi chobese na bwegas chinsemo choboncholia ligurito neliokokera nigotokobera ekero kwagurire nigotugutuka samagacho atembo house lirongo liya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati iyo mucho Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, every A4 zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Samange twakere simi ase namba 0700259909. Enyagitani robotamero chinga kichoborere. Kolende talikire nyagitani erabo botamero asogoko bokali ubiya wekerengo kisheguro otatiga Kasims Hospital. Nigo tubwata abanyagitari bomanyi boisaine bakurwali amarwire ao asokolenga net machine ichekerero obokore bwito nubwichinsemero ngebere nainye nkubara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga nomogongo ngokonya turabangena koibora na kurobeli uruiboro ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU, NICU, ntupote pediatric services, ntupote gynecologist, ngokora tole physiotherapy na pharmacy ito nigichire amariogo. Ngutumia tole insurance au buna SHA, AON, Britam, naboigo Trident, nigo tukutoka nsemo ya magina, tole girenetie negite seni kiabanya nyimbo kia magina. Asamange akesimi 0707289342 gose tome email kasimshospital@gmail.com. Urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasims Hospital, we treat, God heals. Abakuru nigo bakubinera iga amanda na irukaine onchonga gatame kuoro kimaiga kayibwate igonaki abanda nigo bao banaine ko banyoranire abanigo babunete umusubati uyo agesoka lisangwa kworo kiesegi nguliole bintu byekerero bunesimi laptop subwoofer TV fridge nabwege bintu binde byestima tago chandeka soki electronics no tule iga asenjao nkoni tule bintu uchakire byenyumba ebye salon nonya ne bintu byobesi aseriguri uraikeye nigo tugutukanye mu cyumemera no bokorere bwito no bwokokera twakirishimye se namba 0702669403. Eye Nsoki Electronics ibyo mucyonyamira mwesi mwariganyirwa. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Mwancho murigaria karibu sana sensemo ya kabere ya mayakuru ensoke ense eyamo
mbiya muna soko gendra gotobwateria nabono togosuka bosyo kogendra okumanya aya aene kigwe ase abobsa boborendi kurwa segeta seni kyabanyanyimbo kyanyanchwa nigo bono bakora obunyabyo botindi habwase babwata enyasore mebuko 10 ase nyombe ya mohime kenyoro Kenya kobaria location ya Nyaburure ward ya Kitutu Central bunge ensemo bunge ya Kitutu Chache South ase county ya Kisii omukagero monene hase obonia bwenyasore yo nigo bono achebichuko kurende omokoreri hoyomo bwe sector ya bodaboda oyo kagire kobabuna nere ogutumeka ase obosombi bwenyasore yo nanyara kobaga kobeko byara nachigikwa ase ikigambiro asamatuko aribosike kurege tindi nigo bono kiarure hase bari bagochikogenda maminchane sege yega yo kurwanya maryo gaiga yo gotindi abuna gotomanya senchira yo boikiranu weekly forenge aba wisabo bolendi kurwa asegeta seni kyanyanchwa bakobwatera na nebyombe ao bakoragwa no sub county police commando Kisii Central Musaimamai nigo bakoro bonyambyo botindi abu asababe kabyara enyasole mebuko 10 ase kenyoro kyanya kobalia kegotoka ase location ya Nyabururu ward ya Kitutu Central imeyensembe mu Kitutu Chache South county ya Kisii abu ase yabusenia enyombe yemo ase chinsemecho. Last night at about 9 p.m. Our officers received information about drugs which had been stored in a residential house within Nyamatari. The arrested rider, he led them to the same house where more cannabis sativa was stored in. According to preliminary investigation that we have conducted, we found that the house is specifically used for storage and supply of cannabis sativa. The officers found cannabis sativa stored in carrier bags, about 10 carrier bags. Kolengana no mospidi mamai nigo omokagirwa monene obwatiranirie na mamatiyo gotwara na kone nyasore yo anyara gotama kolende omokoriro yo bodaboda oyo kagere gotumeka asoko ire nyasore yo azichinsemo au abagakobeko byara. We are so far conducting investigations and we have arrested the suspect and we have other accomplices who may have been involved with the business alongside with him. And out of our investigation, we'll be able to present the arrested person to court. Nonyana boni go mamai arure egekurogochia asa bone benyasore na korere buna nigo barachikwerirwa egetambukiro kieri chiko abuo asata bire buna barabune serikali tibari goche kwanchera abone bamaryogo yogotindia kogendera gosiria na gosalia egesakum. Most of the consumers of drugs are our youth, and out of what we are getting here, the end product gets into the market where the youth are the major consumers, and that is a cause of our distraction that is causing to our youth, who are we consider to be the future leaders. Majority of youth are going to be destroyed, or they are going to suffer remarkable distraction out of consumption of drugs or even alcohol that we cannot allow to continue if we have to remain as a society where everybody is strong and is able to perform its duties as required. Ono ekere serikali egenderete kumunyokia na kumunyokania n'abantu bali bakone maryogo yogotindia nigo yategere asaba na inchi weneke buna nguru bare chiro bwati chindonge ekero amaryogo yogotindia atogwakanire gakonyakoni gwa chinsemo awo imense ya Kenya. Ingo reporteria Ensoko TV kurwa asobo katakati mu Chibosongo county ya Kisii ereteriane Wycliffe Orenge. Toska bosyo mwancho murigaria habasae nigo bono basege turwe babe komokia bokwerika bunenchira yamo yogo cha kwenyorera ebitoki. Kingsley Anyimu Asuma nigo bono habwate ekibago kyogosira chipigipigi ase kenyoro kya Nyabondo ya Isecha nigo bono hanchete ekibago ekyo mona asengencho nerenchira ya mabwate yo kwerigaria ebitoki no guskia obugima hasengencho heyo ebitango biri bigotoka so kwenekya konyara baga yechigasi nigo bono asabiro bokonye kurwa sabarai ao hamo banyarko babako musira eriyo egendererie buna gotumanyu murikito Vincent Monda. Etara yane gochise chekenyoro kya Nyabondo monyerero Kitutu North
ni konkonyorana na Kingsley Anyimu Asuma we miaka 25 kare kibago kiaye kyo gusibia chipigipigi ekibago boigo agoteba akorera senga kiye miaka 5 na inde ni gagisigete muno asengencho na kyo gikumuragiria. Anyimu ni gasiritia abaiboli bae kare miaka emeke bunenchera ya moyo kurigyo bugimobo ni gabegeto mukia aigambara bale ne para ya isecha miruka eliokane kyabuna talikorara nchara niga choleta saya esengencha machara ngene para. Anyimu niga koerera unachagete kebageke egasieye no boremeru gwangaste bwa besa zogoto twarende monto konya bona ngaro ikangase kuedigeri mapema tinchikoba buno muibirende ngase ukagerwo bekenyo asili tuko na bakonyora gichake ya chibese chimisato gososikira chimisano ekaroli tukolire buya buna kibago kende yonsi ogokora nere nkonyora nari nemechando iyere gitange kenene challenge mbotene yemo yabone yo buremerwe machine bona chikaseme chuo chikora egasiana ko ne bipira cyara bona ikakende nabayirege bagenda bona ngo sabo yarende nyoro bokonye bakayo ntakirege ntobunere ni koti ne chibutiga ndi cyanga cyegasi chikwavu idobokenda Job Nyambo Kimukaya ni gakurwe kenyoro keiranya noyo more customer yaye ere ni gasabire serikali amona barai au eliyo beko kaboko na gusire kebago kyo musawoyo bunenchera ya moyo kumukinia na boigo kubwata abande amaboko umumuro yorane ro cyosibiriye pigipigi yane yakere pigipigi yane yabere nchafu umuro no mumuro ko rwanira sana kwansege ndege tanga nigatike tukarenta kana akachake gasi yaye akagenda Nairobi tanyora gasi akaira naganya bondo gosibichi pigipigi gosibiri pigipigi yache ase myaka 5 bono nja soko sabakwane Mungu sababu mheshimiwa Chaveti Mukanya Kundi mheshimiwa Nyororo Dori Sidonya Toto no mugavana ito Bosongo banyare ko makonya bamugurire masini none kere mbura ya ture asango jara mubere challenge naro sababu mheshimiwa ito Chaveti Mukanya Kundi na muretera mabati makega mubekere ke banansa ona gusubiriye pigipigi ne mashine gwaka manje kururo cyali agerera ta akorega sina ne ko nakuburia manje kira umwana oyo onyorire gasi yabeire nyinge nabakuliko muntu ndoyomo umubwatisie gasi yakogera nabone ke turege rochanga chipigipigi 7 nere tokonya 3 sibiri chipigipigi aino na masaba ito gosaba. James Omandi Mwebeli ne customer yaye kurwa Embonga ni gagutara obwali bwe kilomita 4 kurwa Embonga eligo cha gusibiri bwe pigipigi ere ni ganjire gasi yo musaoyo na inde ni gasegetire na kubulia serikali inyora bamurabuna aba eliyo kwenyorera ebitoki mumro yo korra akare chipigipigi chire chinyinge kaiga abotoko ganyerera sana yo kanje bono naje taiga go sensa nan chipigipigi chira ga chinyingo roje chinde chire kandro gore kany okabako mumro yo kaiga ngubate meaning kosina intubuna tubwate chipigipigi na chike bago yeito nano bokombe bwa otabwa getie tuba gosobutieri bano toko imuki customer pigipigi kerenja wana into mpaka usibie pigipigi umuntu bwesibie nali umuntu customer yare kolina so umuntu ro musafi kagokolera ni gachikire kegoria geke tibachora gasi kolende be karakarie enjengo taibie bichane bie bike iko kiena boniga aba muraba bako batabwatie gasi bakorire sukuru mbachora na no bisi baguchikoriko eke bagoporo konyora ebesa gasi to chora gasi baije babwate sio mumuro yo gaiga na serikali bakonye banyore chimashini kwenyorera ebitoki asobugima bwabono gwika gwetome bwanche na kobeko mukia omonene asekende yonsi ogokora utari na kende tari na gochora. Vincent Monda, Ensoko TV, Manga Isecha. Mukansora mokoro bwe tauni ya Bosongo uyo manyikaine buna obaigwa Nyakundi niko bona bodirie habaremi bari babakabake koimukia hegetambukero ekyogo chia kwane kya burango simeka bare hekawa bunenchire ya moyo kwenyorera engeria goika ase miaka yabo yobogotu kago kwana ase chia bisi chia gusi coffee farmers obaigwa nigo boiga kwaneire hogokea kwendemero ase county ya Kisii abo asa bodirie habaremi abo babe bago simeka hekawa ase ebinagwa byabo na boiga ase chimbago chiabo hiri batware emete menge yekawa na boigo kwenyorera engeria sign Constantino obaigwa Ileta liyo borayo bokanso ngoro kwa batali cyanga ngo sona nyakoya na atakire mosone mo simeke kawe korokoro ile 11
igera nyarona de kwa mabuyande re nyingora tolabia to aso sima ka K7 igerendo na puro manta ne chile chindoro ese ko kupulasil ese truchere amagenale nigo toko dwe kilo ita yama ya onchore chikiro 7 chabe kahawa engia igo na bata bitamera kahawa asenge njore ya bere ligoli ande na bata bibyo tuma tibyo enda ko research somo yako kwa batali nyakoa abago someke na someta mane kahawa paka stoko ka likaling department no ama chando ya lenge ya ruo pare go chero kolio banta ito muntu go chero ko ba bekiro buya Inyagitari ya Bosongo Medical Center nigo yero beretie goche gotwara obobwenia bwabosa hasamaroire ao na boigo okaya rigori ria maroire ande gocha credit korie Jumatano Kenya okwana negeta sene kega Gensoko TV nigo bono habatendri baomerana abo baomerana senyagitari yo Rehema Chibeka na boigo Samuel Nyambunde nigo bono ba arigandria abantu bonsi eri konyoro bokorrio bo hime yenyagitari yo Marieta na nkukure Rehema Chibeka na ngukori gasiga Bosongo Hospital. Nataka ukwanira nga next week ntokabwate customer service week abutogocha gushughulikira abantu bali babwate maruire mbali watu abariganire moche gaiga erinde tobarwali ogweni bwa mbole tunto butokorwali bosa ne binde mbire bikabwata magori ali subsides atora enane like half price ne bintu bunebyo nigo bana mwesi mwariganiye bumochiche Lieta Samuel Nyambunde umukorerio Bosonga abune marketing manager igoto gwetogia Bosonga asengenjo services chito nchire igoro ndobwato oncology na ende bone guchikobe cancer center tuguchikora research ndobwata ICU ndobwate ebinte binge ndobwate CT scan ndobwate chi machine radiology ndobwate kidney care ndobwate dialysis ndobwate binte binge togwetogeria na abanyagitari baito mbali basomete na ende ndobwate chi consultant chiri chigo chiara abantu baita igoto gocha Bosongo oborwe nga munyagitari oborire oborwe riogo tobwata marioga isaine sengenjo wiara na oncology center ndobwate lab enene kerege ndo to kora in house ndobwate mangana nga rusi samples rusi amanyi nga mutomisiko kerege ndo to kora in house nyagitari ya Bosongo togwetogeri nga oboereri bwito no buya services toko na utie saba na inchi abantu abange babere bagotogi services chito ne chingia utwarorira abarwira abange bakoruga ke barura bakonda iskari bagenda baeneza bari ngia nga obokoreri bwito no buya na into kubaneri ngambu ya mono nande tokubarigani baitaga kerengaki Mwancho murigeria murobiro ibo bwenya nigora chigo chake warituko rie Jumatatu Kenya kone tarituko rie Jumatano na Chicago kumanya saba na nchi basabiro gweso kya sobonge tukuskabosia sense moye chisemi aborokwa be grade kya gatano narimo na bali bakianda nigo bono barobeire go chigo chaka matemwa manene akJSA na boigo kepse achisariki 15 na ibere chomotienyi oyoiga abarai kurwa sector echisemi boigo hekyombekeri kya matemu kyanek nigo bono basi orio moroberio yo asamaga chamti hani hauzime yo mocho Nairobi asaborokiwe milioni yamo chiribu chimibere merongo kyanda na batano na batatu na boigo merongo 5 ne 3 na kyanda nigo bono bakagire gocha gukora amatemu ayo akepse hasari akJSA barachiye go ikaransa haborokiwe milioni yamo eribu emi na boigo chiribu merongo 3 abarokigwa chimi chibusabarokigwa chimi sano nemo merongo 5 nomo na kyanda murikito Linet Nyambane agotumanya senchira yobwekera Ebodi amatemu amanene imeyensenek yasioririe amatemu yaborokigwa be grade kya gatano nomo KJSA boigo grade gya kyanda kepsea ayo arobeire guchigo chaka chitariki 15 na ibere chomotienyo yoiga goika chitariki emerongo 2 nomo chomotienyo 11 omwaka oyo. Inaugural Kenya Junior School Education Assessment will have a total of 1,130,669 learners. Another 1,298,089 learners will sit the Kenya Primary School Education Assessment, while 996,078 candidates
will sit the Kenya Certificate of Secondary Education examinations. The Ministry of Education and the Kenya National Examinations Council have been engaging with stakeholders from the registration period to ensure that the field administration is going to run smoothly. Gukwana kurwa Mtihani House ensemo ya South Sea imeumucho Nairobi na abobisa kurwa sector HSMI asebaragwa no CEO bwe body ya matemu David Njengere boigo omwaziri bwe HSMI Julius Ogamba asebarurege kurere ogetindi gocha ase abayibori bari barachigotoka bakwenana amatemu yoborimo na boiga barimu bari bakorenda amatemu kwenekya amatemu ayunko bare ayobwasioku. National examinations and assessments are an elaborate and sensitive exercise that require an effective multi-agency approach. The presence of actors from multiple government agencies here today signify the appreciation of this important reality. Jointly, we have to ensure that the administration of examinations and assessments strictly adhere to the established rules and regulations to safeguard the credibility of the entire process. Chingakie checho abobisa abo boigo nigo batebre buna amatemu ayo nigare yengencho mono ekogera nigaguche kworokia obware aborokigwa barure. In fact, the examination period for us is a time we showcase the competencies of our teachers in examination management. This examination period is more unique than before, as tradition meets reforms at this critical point in CBE implementation calendar. This grade 9 will be sitting the inaugural Kenya Junior School Education Assessment this year. This is a commendable milestone that will see our pioneer CBE cohort transition to senior school next year. Arenayo omwaziri bwe HSMI boigo nigakwanira omogomo bwa baorokia bechi university oyogenderete asatebire ekina nigo kirase kigambero ekikigucha gotegererwa rit kuria Jumatatu nonya nabo nigamochiria baoroki gwabo ase ogotaikirana ase bikaro byokugayana omogomo yo. In anticipation of these guidelines, the University Forum had convened an initial negotiation sessions from 19th of September 2025 and Saturday 20th September 2025. Although those who did not attend the initial meetings, they have indicated their readiness to participate once the beacons are provided by SRC as stipulated in their letter of 16th of September 2025. Goripoteria Ensoko TV, Irietariane Linet Nyambane. Tuguskabusio mwancho murigeria hekiama ya Democracy for the Citizens Party DCP nikobono kiero beire busio bobo chorio boke obokagere kone kiwa chitari kemeronge bere na isano na ibere chomo tenyo komina rimo mwako yega ukwana hasamaga chama naye kiama ikyo bakorogwa no murayo bo rigadiga shagwa nikobono bate bire mbare tayara sobo chorio bo na basabire abarwandiria babo kone kia siasa chomorembe abege kyombe kyo kia IBC kone kia obo chorio bo bwasioko Frida Kerubo akotomanya senchira yobo ikiran. Kenga oi! Kenga oi! This is our candidate for Magarini. Tingaki okwero bilia kogendeta kwene kigwa bosi wobochorio boke nigaba bwatani ebekia magia DCP basiolia abarwanelia babo bosio wobochorio bo. Dear Kenyans, we gather here today to unveil the DCP candidates for the various by-elections that we have in the country on 27th of November 2025. On behalf of our party, DCP, I congratulate all the candidates we have here for the bold step they have taken to this level. Gukwa na Gachagua nigo airero kwigena kwae asoko enyorera obubui. Nonya nabo nigagokera bare batenenere ne kiamekyo. Nonya magega yogotema guturubanigwa. Asensemende nigagokera gusirwa kwa bakenya eliokoenekia ekiamekyo ngogendera kere. We know majority of them have been offered bribes. Others have been intimidated. But we have people who are courageous and who have chosen to stand with their principles.
I also wish to thank and greatly appreciate the people of the Republic of Kenya for their continued support of our candidates across the nation. We are certain that we shall carry the day in the areas where we have fielded candidates. The party will not spare any effort or resources to ensure that a win is secured. We shall be in every village, in every homestead, and we shall engage every Kenyan individually. Voigo ni gaburia abarwaniri gotegerera abananchi chingaki chobokoreri bwabo. The greatest hope that our candidates will carry the day, and they have been actively engaging the people and listening to them, as is the philosophy of our party. In Magarini constituency coast region, we have a resilient candidate, Honorable Stanley Karisa Kenga. Maiga yokoegwa okoboko bene ni gomurwaneri Stanley Kenga agokera ogochoro kwae na kulira yokoligia chikura no mukia ilio kwenyorera ububui. Wakati milango ilipofungwa ile ngambo ya pili, hapa DCP muliweza kutufungulia milango, mukatupokea na kutukaribisha ili tujisikie kwamba tuko nyumbani. Siku hii ya leo tunashukuru kwa sababu mmepeana nafasi ya jamii ya Magarini tuweze kuwa kwa debe kwa hii by election ambayo inakuja tarehe 27 mwezi wa 11. Tunashukuru sana, na nataka niwaahidi tukiwa hapa kwamba tunaporudi mashinani sisi hatutalala. Tutangangana usiku mchana kuhakikisha kwamba hii kiti tunaileta nyumbani kwa DCP. Gachagua Voigo nigo ali eira yogotenenera oboene eliokwenekia Stanley Ngogambale. I want to ask the people of Magarini to reject betrayal, to reject the humiliation of their son by one William Ruto. They must do the right thing. They must also humiliate William Ruto by electing Stanley Kenga to be the MP for Magarini. Frida Kerubo, Ensoko TV. Mwancho murigeria se oroboti oruo rwariganigwa na Frida Kerubo ase kiamekia DCP kaganda kworoberia wesibo bachorio boboke no twikira omwerio bwa mayakuru Ensoko ensa masobo tukobika bwa gatatu motinyego kiando mwako igo 2025 chidageka chitigarite isatoiga chinyara koba chikoroga chinsa ibere chia bono botuko kugwakira mbya muna soko sangana into koro toga chagete egoikira boniga inche nigo nkoro kwa Clinton Ndigi Brian Achaka nerorenge maiga yechi camera director Zaki Kenya abigo Felistas Kabendi cross studio ya kabere baine kya marigune chibicha ngochara senchirengi ya koroga nande chinsa isato ninchikore nagaiga tosange a senchira yobo ikirano nkonyerwa ritkoryara nigo ryarenge heryogo chengera abasanya bamura boyfriends day iko abasani bonsi barisiko gari abamura ritkoneri no gendra kwego kyo mwancho murigeria na gendra kwego kyo nemero bari gendra ta sembeo Ensoko TV.